Untuk itu, Bapak Ibu, mari kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Salawat beriring dengan salam yang mengandung kemuliaan dunia dan akhirat, samo-samo kito aturkan kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Lalu ya, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah pendahuluan kata kita cukupkan sedemikian saja. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kato Allah, wahai urang mungka, tagok-tagoklah engkau dengan aturan Allah. Wa'tasimu bihablillah. Pegang teguh, kuaik-kuaiklah engkau dengan syariat yang telah diberikan oleh Allah. Wala tafarraqu, jangan engkau bercerai-berai. Jadi, apo kaji awak kini tu? Kaji kito malam kini, kaum muslimin dunsanak ambo, yaitunyo kito kembali kapado syariat yang ditentukan oleh agama kita. Kenapa harus kita kembali kepada kekuatan syariat yang berlandaskan tauhid, Tuanku? Kenapa? Karena, maaf Bapak Ibu, awak di ateh dunia ko ndak lamo doh, Bu. Amak lah bara umua amak ni, Mak? 21 bara. 61, lah 61 umua amak. Tingga 2 tahun lai tu nyo, Mak. Cukuik 63. Nah, jadi karena kita di dunia ini tidak lamo, kita di dunia ko hanyo marantau atau singgah. Kalau marantau tu, Pak, undang-undangnyo di Mungka ko, satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo kito iduik dunsanak, kito tetap inna lillahi wa inna ilaihi, ba dunsanak, lai yakin awak masuak ka mati? Ulang baliak, lai picayo awak masuak ka mati? Ha, kalau picayo, baubah lai. Ambo ndak ingin doh, Bapak Ibu, di Mungka ini ado juo lai bibit-bibit doso. Doso besar, doso kecil, doso tanyato, zahir, doso batin. Nah, dengan kembali berpegang teguh dengan Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an," insya Allah, dunsanak, kito akan keluar daripado maksiat. Tahukah Bapak Ibu, musibah datang tu basabauk jo bakarano? Baa sabauknyo Nabi Nuh dihancurkan seluruh umatnya? Kenapa? Karena maksiat. Kenapa umat Nabi Lut hancur semuanya? Karena maksiat. Kenapa umat Nabi Musa tenggelam dalam Lautan Merah? Karena doso dan maksiat. Kenapa Sumatera Barat diguncang gampo 2009? Karena maksiat. Ado, Ibu, lai? Semuanya yang terjadi di permukaan dunia ini gara-gara doso, dunsanak. Jadi, kalau ingin awak nagari awak, pemuda, uda, uda-uda, ajo-ajo, abang-abang, kalau ingin awak nagari awak salamaik daripado ujian, daripado gampo, tsunami, patuih, ujan labek, banjir, ingin salamaik, mako basamo-samo kito andaknyo mancegah maksiat. Kalau tantu dek awak di kampuang awak ko nyo apo nan maksiat, apo nan doso besar, apo nan doso kecil, apo nan dilarang Allah, ambo yakin, Pak, mata pemuda ndak tatutuik, yo, Pak. Pemuda itu kalau di kampuang ko kan garda, garda terdepan, buruak tapian, rancak tapian dek pemuda. Maka pastikan generasi muda jo generasi nan tuo-tuo, niniak mamak, pusako, semuanya harus saiyo sakato, baru maksiat bisa ditagah. Kadang-kadang kan ganjia lo, ado lo nagari lain tu deh, Mak. Sabagian malarang, sabagian mandukung. Ah, jadinyo kito pacah balah. Kalau sabagian suko, sabagian indak, sabagian sapakaik, sabagian indak, itu namonyo ndak tagok ni, ndak kuaik awak. Cubolah amak-amak, apak-apak, dunsanak ambo sadonyo, pareso nah lah. Salamo ko awak iduik, lah lamo iduik pado ambo, cubo caliak dek, semua permasalahan di dunia ini pangkai dari dosonyo, Mak. Dasarnyo dari doso jo sado alahnyo. Nah, tapi terkadang maaf bapak-bapak, maaf amak-amak, maaf mamak-mamak, maaf dunsanak, kadang-kadang kito ndak takana. Baso siko ndak takona. Ndak takana tu baso siko takona, Bu. Ndak takona. Ya. Ndak ada ndak takona dek awak. Kato awak nan salah tu batua. Kato awak maksiat tu manis, maksiat tu lamak. Apo nan ado di kampuang awak tu ko? Ado di kampuang kami di Piamannyo. Apo perzinaan, prostitusi, perjudian, apolagi judi kini lah main online. Apolagi judi kini ndak paralu ka situ. Apolagi judi kini kalau di sarana dek urang Cino. Kadang-kadang awak urang Minang adaik basandi sarak, Pak. Sarak basandi kitabullah, kito lupo. Kito terlena. Maka oleh sebab karena itu, mari semua masyarakat Mungka, baiak yang barado di rumah, yang barado di kodai, yang barado di jalan, yang barado di rantau, yang menyaksikan kami melalui langsung, pastikan salamaikkan nagari Mungka ko dari maksiat. Kalau lah tainda maksiat tu, dunsanak, azab diangkek dek Allah. Tapi kalau bapadian se nyo, awak tahu nyo Tangku bahwa ini salah. Awak tahu nyo apak-apak, mamak-mamak, iko salah. Awak sadar iko salah. Tapi kok samo awak biarkan saja? Samo membiarkan saja. Maka dengan hal ini, dunsanak ambo, mari kito kambali ka Quran. Kenapa harus begitu, Tangku? Tapi lah ambo sabuik tadi, awak ndak lamo dek teriak ko, Pak. Ah, bantuak e. Nan ndak ado ge bantuak e gati ambo ko doh. Talok dek amak iduik 100 taun, Mak? Ndak. Pak, talok iduik 100 taun, Pak? Lah bara umua Pak ni? Lah 59. Atana 100 nah lah umua ambo agiah nah, Pak, umua ambo cacak kini ko tukang agiah. Kalau 100 taun umua Apak lah pakai 59, bara tingga lai? Bara tingga lai? 49. 41 tingga tu lai. 41 tingga lai, Mak, kalau lai 100 taun. Ndak lamo tu, Pak. Ndak lamo ge 41, kito etong. 41 taun. Taun, taun, taun. 40 taun, bara tingga lai? Tahu dek ibu-ibu tu? Kalau bara ibu sekolah dulu mangko ndak tantu. Ulang liak amak-amak nan dalam surau, nan di teras, nan di lua, nan baru tibo. Ah, yo tu, ado nan baru tibo, banyak juo nan tibo lewat. Cubo baliak, umua apak ko 100 tahun, lah pakai 59, tingga 41. 41 dipakai lo satahun, 2 tahun, 3 tahun, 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 40 tahun dari 41, bara tingga lai, Mak? Amak di dalam surau lah basah, nak turun mak jawab, bara tingga lai? Kok kami lah kadinginan di lua, amak sanang di dalam tu, ha? Ha, lai duit ase. Oh, ndak ado di duit. Pak Haji. Ha, bara tingga, Mak? Lai takona bara tingga? Ndak takana deh tu, Pak. La ilallah. Satahun, ha, masih ado yang tibo tu. Satahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Yes, sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Oh, dareh suaro, Mak. Saminggu, hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, berapa tinggal? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai, Bu? Sadatiak ka pai dunsanak. Sadatiak ka pulang bapak-bapak jo mandeh-mandeh, Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu Anda. Jan cubo-cubo beko urang mati, awak mati lo, Pak. Kini kan banyak urang tu. Urang mati nyo mati pulo, sumbayang ndak sato, puaso ndak sato, mangaji ndak muah tibo, basadakah sampilik kariang, ah, bampok rajin, eh. Judi online wajib dek e tu. Paralu dek e tu. Bajudi, bazina, bagunjiang. Bagunjiang ado lo urang cako, Bu? Ado. Eh, ado juo zaman kini bagunjiang-gunjiang tu, lai, Mak. Alah tu, Mak, jadi buek lai. Ado pulo siko manini urang pagunjiang kironyo. Kecek ambo amak-amak siko ndak ado bagunjiang tu lai. Masih ado yo, Mak, yo? Alah, Allah. Nah, samantaro, Bapak, judi, prostitusi, bagunjiang, ndak sumbayang, masih dilaksanakan. Samantaro iduik akan dihampiri oleh kamatian. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila tibo ajal seseorang, sadatiak ndak bisa minta copek, sadatiak ndak bisa lo minta lombek. Ya Allah, matian ambo kini, ndak bisa. Ya Allah, tambah umua ambo sahari lai, ya Allah, ndak juga bisa. Oleh sebab karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat Mungka, semuanya yang hadir, walaupun yang tidak hadir, mari kito berbenah. Berbenah ko mangako, mari kito pelokan lai. Pak, Pak, kito jago nagari awak. Jan sampai kito biakan nagari selalu dalam maksiat. Jan sampai wak padian generasi muda awak selalu bajudi. Jan wak padian ado-ado tampek-tampek perjudian. Emangnyo di kampuang ko polisi ndak ado lai? Tapi kadang polisi ndak talok lo manangkok itu dek kadang-kadang nah. Awak kadang paniang lo awak dek. Ndak siko doh, dak. Di kampuang ambo ado juo nyo. Di Kota Pariaman, di Pariaman, ndak di Payakumbuah, di 50 kota ko juo judi ado, Pak. Tapi kalau kito tahu di sana, kadang-kadang generasi muda awak yo, adiak-adiak ambo, dunsanak-dunsanak ambo, nyo ndak sadar, ka ndak tahu bahwa perbuatan itulah yang maundang musibah, yang maundang azab. Itulah maksiat. Kenapa iko ndak kito basmi? Kenapa ndak kito berantas? Kenapa ndak kito tinggalkan? Lamak, Tuanku, manis, enak. Dek lamak, dek manis, dek indah, dek lasuah, ndak takana lai iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Oleh sebab karena itu, dunsanak ambo sadonyo yang hadir, pastikan setelah tabligh akbar ini, ambo tugaskan apak-apak dan ibu semuanya manyampaikan ka urang lain. Basamo-samo mencegah maksiat. Kalau surang pemuda je besar, Bu. Surang niniak mamak je besar, Bu. Ado niniak mamak batujuah, surang nan ndak katujunyo, anam katuju lah, lansuang doso, Pak. Pemuda awak ado 20, baduo nan ndak katuju maksiat, salabiah katuju, lansuang maksiat. Nyo baa dek Tuanku, kateh dunsanak samo mandaki awak, ka bawah samo manurun awak, maiyokan di nan bana awak, maindakkan di nan salah awak, baru salosai nagari ko dunsanak yang hadir. Tapi, hendak pun ke mana anda pergi, hendak di mana pun kita tinggal, apapun keadaan kita, namun kewajiban diri kita lah ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil mungkar. Samo-samo kita mencegah yang jahat, samo-samo kita menegakkan kebenaran. Kenapa harus begitu, Tuanku? Dunia hanya sebatas marantau atau mimpi. Dunia ko mimpi, Bu. Ndak picayo ibu? Ibu pernah bamimpi dapek pitih. Jago ibu ado sobok pitih tu, Bu? Mimpi, tahu urang siko mimpi? Barasian baso kampuang ambo, eh. Samo juo, siko barasian juo, Mak. Asian. Basian, tadi basian. Ini dunia mimpi. Awak mimpi basian malam tadi dapek pitih 100 juta. Jago awak pagi, ado sobok pitih tu, Mak? Gitulah dunia. Awak mimpi, awak punyo mobil, awak punyo oto mewah, punyo rumah mewah, punyo istri cantik, punyo pangkat yang tinggi, jago mati awak. Ado jo pangkek awak lai. Rumah awak tadi pai jo awak lah kubua. Pitih awak tadi ado jo lai kalau awak lah mati. Ah, jadi iduik ko, Pak, mimpi, sebatas mimpi. Ambo patang ko bamimpi, Bang. Mimpi bali oto baru. Jago ambo, Pak, iyo ado oto baru. Ambo lah bali oto, ndak bamimpi doh, mangana-ngana oto. Tu ndak mimpi namo tu datang ko. Nah, bamimpi ko awak jogo ndak ado basuo lai. Ah, itulah dunia ko, awak mati tu tajago tu, Pak. Awak mati tibo dalam kubua ditanyo, "Ma rabbuka?" Ma lah 59 tahun umua ni pernah urang batanyo, "Ma rabbuka?" kan, Mak? Ibu, lah 50 bara tadi? 61, lah tuo pado apak ko, ha. Ado urang batanyo-tanyo, "Ma nabiyuka?" "Ma vaksinuka?" lai tanyo urang. Lai vaksin, Mak? Lai, ya? Ha, kini labiah masalah vaksin. Ndak ado urang nanyo-nanyo ma rabbuka. Ndak ado urang nanyo-nanyo ma nabiyuka doh, Mak. Ndak ado urang nanyo-nanyo ma imamuka. Ndak ado urang nanyo ma kitabuka. Ndak ka ma dinuka. Ndak ado tanyo-tanyo urang doh. Lah 40, lah 60, lah 70 umua tu ko. Tapi nanti baru 1 menit anda dalam kubur, nan ditanyokan, "Man rabbuk?" Siapa Tuhan engkau? Lu salasai dijawab tu lai, tibo je lai, "Ma nabiyuka?" Lu dijawab lai, tibo lah tanyo je lai, "Ma imamuka?" Lu sudah lu dijawab lai, tanyo lu je lai, "Ma kiblatuka?" Awak kalau di rumah awak lai tahu awak kama kibilaik, Bu? Di rumah amak kibilaik kama? Ka situ apo ka situ? Oh, ka situ. Ndak samo jo masajik ko doh. Kama, di amak, di rumah amak kama kiblat? Ko di surau, ko di rumah amak. Di rumah amak tu kiblat kama, ka situ apo ka situ? Ka situ, ko di surau namo, di rumah, di rumah. Samo nyo. Ah, samo nyo, oke. Bagarah. Lah, oke. Jadi, artinya apa yang akan kita siapkan setelah kita menyiapkan dan membarasiahkan nagari daripada maksiat? Lah salasai sagalo maksiat ditumpas, nyo awak ko batugas masing-masing, Bu. Wakatu dulu, ya, zaman dulu, ndak perjudian ditumpas urang doh. Ndak maksiat ditumpas doh. Tahun dulu, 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 sabalun awak lahia nan ditumpas tu Balando. Bulando nan ditumpas dek urang tuo-tuo awak dulu. Japang. Itu tugas mereka waktu mereka hidup. Tugas awak kini ndak manumpas Belanda, ndak manumpas Japang, ndak manumpas Portugal, ndak manumpas urang Jerman warang ko. Manga awak kini nyo lai? Manumpas maksiat. Iko dikecekan dek para pendahulu awak mengisi kemerdekaan itu. Kalau untuak merdeka, penjajah yang kita usir. Tapi kini bukan penjajah yang kita usir lai. Apa lai? Kita isi kemerdekaan. Dengan apa kita isi? Tentu dengan mambarasiahannyo dari maksiat. Ndak lama iduik awak ado apa-apa. Ndak tanang, ndak tonang. Tonang, tenang. Ndak tonang parasaan awak doh, ibu-ibu, apak-apak. Kalau di kampuang awak ko masih ado urang bajudi, di kampuang awak ko masih ado urang bazina. Urang bazina tu, Bu, ayo agak gawat, Bu. Kalau bazina itu 40 rumah sakaliliang, Bu. Misalnyo urang zina di siko, Bu, ah. 40 rumah satu, 40 ka situ, 40 rumah lo ka situ, Bu, 40 rumah lo ka situ, amak-amak, 40 rumah lo ka situ. Dapek kutuak Allah, kutuak Muhammad, kutuak Bagindo Rasulullah. Dapek sumpah. 40 rumah sabalik kanai, konai dek kutuak, dek urang bazina surang tadi, Bu. Tu bahayanya. Alhamdulillah, di siko ndak ado doh. Amin ya rabbal. Kalau ado bak angko, kewajiban generasi muda, niniak mamak, nan tuo-tuo, pusako, sumando seluruh lapisan masyarakat wajib. Sakampuangan ni ado doso tu, iya. Semuanya kita berdosa, iya. Kenapa? Kita membiarkan maksiat merajalela di kampuang awak. Awak tahu, tapi kadang-kadang awak ndak berani lo, Ngku. Ado lo kadang-kadang urang ko ndak barani. Kato Rasulullah, "Man ra'a munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati', fa bilisanihi, fa illam yastati', fa biqalbihi, wa huwa adhaful iman." Kato Rasulullah, Kalau kamu maliek kemungkaran, kamu liek perjudian, kamu liek perzinaan, kamu liek karajo riba, kamu liek urang berbuat maksiat, falyughayyiruhu, mangko rubah dengan tangan. Karajo tangan awak dihegangan paja. Ko sadang bahampok di lampang, tapi di siko kanai lo awak kini dek HAM, Pak. Main hakim sandiri wak namonyo. Tu banyak tu pun dak talok jo tangan. Fabil lisanihi, mako dengan lisan. Jo lidah, da, jo, pa, obang, adiak, iko ndak buliah dikarajoan, iko maksiat. Jo lidah. Fa illam yastati', fa biqalbihi, mako dengan hati, fahuwa ad'aful iman. Nan jo hati tu salamah-lamah iman. Kalau kami, Ibu, para tuanku, jo muluik, tapi ndak lansuang ka urang tu doh, Mak. Urang bazina tu ndak ado nampak dek kami doh. Urang baampok ndak nampak dek kami doh. Urang bajundiak, bagunjiang di siko ndak nampak dek kami doh. Urang berselingkuh siko ndak nampak dek kami doh. Cuma kami mamasankan melalui lisan kami kapado seluruh lapisan masyarakat, jangan biarkan. Tongko, kalau ado lo urang nan mendukung perbuatan maksiat, Pak Tongko, beliau sato badoso dalam, Pak. Contoh, siko ado urang bajudi. Kiroe, Bapak Ibu, ado lo urang nan mandukuang perbuatan judi ko. Urang nan mandukuang ko dapek doso lo, Mak. Amak baa, Mak, kalau ado urang bazina, bajudi, suko, Amak? Ah, ndak dapek doso, Amak tu. Urang di dalam suko? Apo nan indak, Mak? Makan je lah roti tu dulu, Mak. Makan ciek. Jan sado, Mak, makan. Ah, tu karanjang lah tibo lo isi, Mak. Jan 2.000, 2.000 jo, Mak, isi. Alah, ilallah. 2.000, Mak, ka masuak sarugo. Ah, ala kadarnya, Pak Ibu. Namuah sadokah, Mak, tu sekedar je lah, Pak, ya. Nah, ndak ado lo ko awak nan suko dengan perbuatan maksiat. Kalau awak diamin, wak anok je, wak padiam je, maka semungka, sekampuang kito ko dapek doso lah. Baa tu, Ngku, mampadian maksiat tu wak badoso sadonyo. Awak badoso nai, Tongko, awak lah umrah gai, Tongko. Ambo lah haji gai, Tongko. Ambo lah suluak bagai, Tongko. Ambo lah berbaiat, Tongko. Ambo lah baziarah, ndak peduli aji, ajo, ale. Hajah, ya, hajah, haji, uni umrah, apa umrah, ustaz, tuanku, bila, labai, maulana, siapapun anda, tidak ado nan kebal dari doso tu, Mak. Ado tadanga dek awak urang nan kebal doso? Si anu tu ndak sumbayang, nah, ndak ado ge badoso doh, ado tu? Tidak. Karena ado urang lah tinggi kajinyo ko. Ndak ado sumbayang le doh. Ba ndak sumbayang le, ba? Ah, sumbayang jo alun deh tu dah. Aden siko je deh den Tuhan je. Iko dah paliang gadang doso, ba. Paliang godang doso, ba. Ado sudu doso zindiak. Kenapa harus begitu, Tongko? Banyak orang yang bermaksiat, banyak orang nan badoso, banyak orang nan berzina, banyak orang prostitusi, banyak orang nan bajudi, banyak orang nan maninggalkan salat. Maka semua orang itulah dosana nan maundang musibah ka kampuang kito. Tu mangko bangih kito, marah kito dosana, mancaliak urang bermaksiat. Jadi, hati-hati dosana ambo, di mana saja anda berada, urang mungka, mungka ko masuak Payakumbuah, masuak 50 kota. Kabupaten 50 kota. Tadi ambo lalu di kota Payakumbuah, ambo. Tapi ndak masuak Payakumbuah deh, masuak 50 koto, 50 kota. Oke. Nah, jadi jangan kito biarkan. Kalau iyo wa'tasimu bihablillahi jami'a, kaji kito malam kini, tagok-tagoklah. Kuaik-kuaiklah dosana. Kito nyo lah, Pak. Sia lai, sia lai nan ka manjagah maksiat. Ko mah dibuek tabligh akbar ko wak tibonyo ibu-ibu, ah. Ari lai ndak ujan doh. Cuaca mendukung, fasilitas cukup, ateh di tema barasiah, di bawah ado tenda. Tapi iko lah bantuak dunsanak kito nan tibonyo, ibu-ibu. Iko nan tibonyo, lah tigo kali ambo masuak ka nagari Mungka ko, Bu. Iko wak paliang ndak rami, paliang saketek. Pi dek sudah wak ketek, ndak ado, malimpah jo wak kalua. Kalau di masajik, di tanah lapang tu rami, Pak Ibu. Nah, jadi apo pesan dari siko, Tuanku? Ambo berpesan kepada seluruh masyarakat yang hadir dan yang tidak hadir, pastikan basamo-samo kito mencegah maksiat. Kalau basamo-samo biasonyo ya, ndak ado lo barek nan indak karingan doh, Pak-pak. Ndak ado barek nan indak karingan, ndak ado a namo ko baundang-undang urang Minang, barek indak karingan, karuah indak ka janiah, ndak ado lo doh, Bapak Ibu yo, kusuik nan indak ka salosai di awak. Kalau lai basamo-samo, salasai tu, salasai. Tapi kalau surang jo, yo dah salasai dah. Surang ado enggak-enggak, ado enggak, kalau lo ndak bisa. Nyo ado, Bu, bagaikan sapu lidi. Kalau basamo awak, sapu lidi tu, Bu, sahalaman tu barasiah. Tapi kalau ciek jo lidi tu, Bu, manyapu pi ciek lidi. Atau nyapu-nyapu, ampek ari manyapu tu sudah lah. Baru lah ka talok deh ciek lidi se. Tahu Ibu lidi? Sapu lidi. Tapi kalau ado gak 300 lidi tu, wah. Sadap, oh, salasai tu lah. Bawa lah, Bu, ndak bisa makan baru, Bu. Baa aja mau makan, mau ngecek. Tapi tingga sajo lah, Bu, beko gak sasoi. Amak-amak, mano yang ado minum kopi, silakan. Ari lah jam 10, ha, lah agak litak, Mak. Kalau ambo ndak litak, ambo lah makan tadi rumah uda tu nah, rumah apak tu nah. Silakan makan roti, Mak, yo. Makan snacknyo, beko sudah lanjut pulang, lah. Lah, ulang liak, Bapak Ibu. Jadi, untuk kemaslahatan, untuk kebaikan di kampuang kito, pasti kito basamo-samo. Jangan tinggalkan nan tuo-tuo. Niniak mamak itu penting. Niniak mamak doanyo sajo, restunyo sajo, mukasuik sampai di abah paja. Tapi kok ado lo kacak langan labak langan, kacak batih labak batih. Awak lah si anu kato urang, tu bajalan me surang, ndak bisa doh. Kecek pemuda, pemuda nan lah santiang. Kecek sumando, sumando nan lah santiang. Kecek niniak mamak, niniak mamak lo. Kecek wali jorong jo pemuda lah inyo lo. Ndak adil, Bapak Ibu. Jo baa nyo tu angku, saiyo sakato. Mukjizat Minangkabau tu, Pak. Kehebatan Minangkabau tu kan tuah sakato. Tuah sakato tu Minangkabau. Asalkan kito sakato, maiyokan di nan bana, maindakkan di nan salah, salasai masalah nyo, iyo sudah, Bapak Ibu. Samo je, Bu. Ndak di kampuang ibu sajo ado perjudian doh. Ndak di kampuang ibu sajo ado perzinaan doh. Ndak di kampuang ibu ajo urang indak mau sumbayang doh. Ndak di Bungka ko sajo doh, Bu. Di kampuang ambo, di kampuang urang, di mana-mana, model itu panyakik sadonyo, Pak. Tapi butuh kebersamaan, butuh kito saiyo sakato, butuh kito basamo-samo. Untuk apa? Untuk mencegah itu. Tapi kalau lah ndak ado lai, Pak, urang nan mencegah maksiat, ndak ado lai urang nan berani, ndak ado lai urang nan mahimbau untuk kebajikan, mangko undang-undangnyo, Bu, karam sabiduak kito, Pak, Pak. Sanagari kito karam. Kenapo kito karam, Tuangku? Ndak ado nan manyalamaikan, ndak ado nan terbesit di banaknyo baa caro mancegah ko. Lah mode ko, ha, generasi muda main chip, main judi online. Kalau bakoa-koa mode dulu tu kan timbul ndak ado lah kini lai doh. Tapi nan judi online ko mambunuah, Ibu. Bara pangasilan pemuda sahari karajo siko, Bu? Manga anak-anak mudo karajo siko, Bu? Mancari pitih. Mangguak-angguak baa je, Bu, ko. Generasi mudo-mudo siko nan indak marantau, manga karajonyo, Bu? Manggaleh ayam. Mamaliaro ayam lai barasil 200 ribu sahari tibo tu. Mamaliaro ayam tu baa mukasuik ko? Magiah makan ayam? Karajo di kandang ayam talua tu. Oh, digaji 80 ribu saharinyo gaji tu. Manjua talua ayam, maangkek ayam, tu karajo mak ayam. Jadi manjadi upah nak mak nak. Ka manjadi upah tu ndak? Iyo. Kalau manjadi upah karajo urang siko, barati gaji 60 ribu, 80 ribu, 100 ribu sahari paling banyaknyo, Mak. Kalau di bawah bampok, Pak, bisa 1 juta kalah sajam, bisa 2 juta, apalagi online tu ampok, mah. Kiro-kiro ini ndak sesuai dengan penghasilan generasi muda kita. Samantaro nan dilawan tu siapa? Cino. Kalau main chip, Cino. Judi online, Cino. Komputer dilawan. Ah, suai, candu. Lasuah. Ko, kalau baadu ayam, baru sama saja. Kalau baadu ayam, nyo nak jangan Cino juo siko. Di kampuang, kalau di kampuang ambo, Bu, adu ayam ko ndak ado lai doh. Siko ado urang maadu ayam. Di surau ko ndak ado dah. Ah, iyo padiah urang sini. Di siko ndak ado urang sini. Ah. Kalau di rumah, di kampuang-kampuang masih ya. Ah, berarti maaf ibu, ambo ndak manuduah, ambo ndak sagalo macam, cuma ambo maingekan. Judi sabung ayam, judi online, atau judi yang difasilitasi, ini semua adalah kartu undangan untuk musibah. Siap-siaplah ibu. Kalau dipadian jo nyo model itu, dipadian sajo nyo maksiat ko di kampuang, siap-siap musibah akan dikirim oleh Allah. Ndak ado indak tu, ndak ado lah. Nyo model itu gaya tu. Salah dicaliak sajak di Nabi Adam, sampai ka Nabi Nuh, sampai ka Nabi Musa, sampai ka Nabi Ibrahim, Nabi Isa, semuanya diazab oleh Allah karena tangannya. Zaharal fasada fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Telah nyata, telah nampak, telah jelas kejahatan, kerusakan dunia ini gara-gara tangan manusia. Allah mangatokan dalam Al-Quran, Bapak Ibu, bahwa musibah itu karena tangan manusia. Kenapa bisa gunuang malatuih? Kenapa bisa longsor tabiang? Awak manabang kayu no sado, Ibu. Dek kayu lah ditabang, ah, runtuah lai. Kan karajo awak tu. Kenapa bisa terjadi, Tuanku? Karena kito lupo bahwa kito di dunia hanya sementara. Itu yang pertama. Nan kaduo lai, Bapak Ibu. Nan kaduo, kajian kito, "Wabil akhirati hum yuqinun." Dan dengan ari akhirat, kito sangat yakin. Baa, Bapak Ibu, lai picayo awak ari akhirat ado? Oi, hari kiamat ado, lai picayo awak? Awak ka pai ka akhirat sadonyo, lai picayo awak? Alah cukuik nan ka dibawo ka akhirat? Nah, ko musibah besar lo ko, Ibu. Tibo wakatu mati, mati tu pernah jo ambo sampai di YouTube, Ibu. Mati tu bahaso awak Minangkabaunyo pulkam. Pulkam tahu Ibu singkatan tu? Yes, pulang kampuang, Bunda. Makasih, Bunda. Pulkam. Kito pulang kampuang. Biasonyo adaik di kito urang Minangkabau, kalau pulang kampuang ko, bajalan babuah bati, malenggang babuah. Tahu gak tu? Bajalan babuah bati, malenggang. Yes, babuah tangan. Kalau pulang awak dari Jakarta biasonyo, Bu, apo buah tangan awak? Dodol. Pulang awak dari Medan, a dibawo? Salak. Pulang dari Pakanbaru, a dibawo? Naneh. Pulang dari Kota Padang, a dibawo? Lingkuang. Pulang wak di dunia, ka akhirat, a dibawo? Lamang amak titikai, lamang amak bawo ka akhirat. Yes, amal, ndak lamang doh, Mak. Lamang dek amak pulo. Sia nyabuik lamang tadi tu? Diagiah hadiah. Amal. Dah joleh lah, joleh bana ko. Kalau ka pulang ka akhirat, amal soleh. Cubo diperiksa. Kalau hari ini, lusa, bisuak pagi, minggu ka tibo, rayo haji, kok mati kito, alah cukuik nan ka dibawo ka akhirat. Awak sibuk jo pitih jo, Bu. Sibuk jo buek rumah, sibuk bali oto, sibuk bali kabun, sibuk sekolah anak, sibuk jo dunia awak. Samantaro kito ndak bara nan sibuk untuak akhirat. Nan manyibukkan awak tu kan dunianyo, Bu. Baa rumah awak ka sudah, baa oto awak ka lunas, baa pangkek awak ka naiak, baa pitih awak ka banyak. Awak ndak pernah pikia, kok mati den bisuak. Ah, baa. Ah, kato Rasulullah, hiduplah engkau di dunia ini, i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhirataka ka'annaka tamutu ghada. Kato Rasulullah, berbuatlah engkau di dunia ini, bakarajolah di dunia ko, bausaholah, seolah-olah engkau akan hidup untuk selama-lamanya. Tapi sebaliknya, beramallah engkau di dunia ini, seolah-olah engkau akan mati bisuak pagi awak ka mati, Bu, baa kiro amal. Talok ningga sumbayang Isya tu, Bu. Alah sumbayang Isya Ibu tadi sado, Bu. Bara rakaat sumbayang Isya siko? Tigo lah. Sumbayang Isya tigo. Ah, lah yo ampek. Yo samo je, ampek aman ampek lah, Bu. Kalau lah tigo sumbayang Isya siko nyo mah, ambo dah sato lai tu, Mak. Lah. Oke, kini nan ka awak pikian tu, Ngku. Kalau masalah nagari, masalah manjago harap, manjago diri, manjago maksiat, manjauhi daripado doso, lah salasai kaji nan partamo tadi. Kini nan kaduo lai. Nan kaduo Cukuik untuak kito nan tibo. Kalau nan kajian nan partamo tadi untuak saluruah masarakaik di rantau jo di kampuang. Tapi kalau kaji kini, untuak nan tibo, ambo siapkan, ambo sampaikan apo nan ka awak bao mati. Ibu-ibu, kalau ado punyo galang, golang, siko galang, Bu. Golang. Kalau ado ibu mampunyo golang, kalau mati, Bu, bisa dibaok ka akhirat, Bu? Ah, ado caro, Bu. Ah, sadokahan ka masajik. Ndak sadakahan ka ambo. Ambo mambangun pondok pesantren kini. Ah, ko golang awak lai 10 ameh, Ustaz, ah. Ah, baolah, Ustaz. Ah, beko je agiah ambo timo tu nyo. Tapi jan bapakai lo, jan beko pegang lo amak anak ibu. Nah, ulang baliak Bapak Ibu yang berhormati. Bisa harta dibawa ka akhirat? Bisa. Bisa tanah dibawa ka akhirat? Bisa. Bisa oto dibawa ka akhirat? Bisa. Caranya, sadokahkan. Ambo ado punyo tanah 10 hektar, Tongko. Ini sahektar ambo wakafkan untuk pembangunan masjid. Jualah tanah ko, buekan ka masajik. Maka tanah anda pai ka masajik, ka akhirat. Ambo ado punyo ameh 100 ameh, Tongko. Ini ado 10 ameh. Ambo sadakahkan ka musala tauhid. Insya Allah, kalau mati kito, pai jo awak ka akhirat. Awak iko nan namuah lai, Bu, ah. Awak dibali ameh, dikumpul-kumpul pitih satahun, dapek ameh. Tapi kadang-kadang awak ado punyo cita-cita, kana ameh wak ko guno. Kadang ndak tantu dek tu. Lah baameh siko, lah baameh di kaki, sampai ka lidah ko baameh. Ha, ditanyoan, kana ameh ko, Mak? Ndak tahu eh dah. Ndak tahu doh, pokoknyo pitihnyo dikarehanyo. Dikarehan, dibalian ka ameh. Kama ameh ko, ameh ko dibalian tu, engkau ndak tahu doh. Akhirnya, ameh lah banyak, golang lah godang-godang, awak mati. Lun ado basuo demo doh, Bapak Ibu. Awak maningga, tu golang ameh wak disadakahannyo dek anak awak ka masojik. Oi, Pak Pangurus, ah, induak ambo lah maningga. Ah, ko galang ameh ambo, ambo sadakahan 10 ameh, ah, galang ameh amak ambo. Ado sabuk urang tu. Ancak awak nyadakahan, Ibu. Ndak usah ka ambo, ka musajik, ka musala, pesantren. Silahkan. Awak lupo. Pokoknyo lah takumpua tu ko. Lah banyak, tapi ndak takana untuk apa. Untuk a sabana den ameh den buek banyak-banyak. Lah gadang ameh awak. Kalau lah 10 ameh, 20 ameh tu lah gadang dek ibu tu. Kadang dek kabanyakan ameh ndak tapakai. Ndak tantu talatak di tomah. Sahinggo kalau kama-kama, payo ka surau, Bu, umah awak jo sia tingga. Ah, tu tando banyak ameh tu. Ndak bisa dinyo ka masojik ge doh, karano maninggaan umah, ndak bisa. Hanyo dibawo elok umah itu ka masojik ne. Ah, baa mambawo rumah ka masajik. Nah, jadi ingek-ingek, apak-apak, mamak-mamak, uda-uda, generasi muda, siapapun anda di nagari Mungka, pastikan ado nan ka dibawo, innalillahi wa inna ilaihi. Parjalanan kito, ama-ama, di dunia ko lun cukuik 1% lai, Pak. Parjalanan awak manuju surga itu di dunia ko lun cukuik 1% parjalanan, Pak. Ko 100% sadonyo, alun cukuik 1% lai, Pak. Salamo 70 tahun, 60 tahun, 80 tahun, awak iduik di ateh dunia. Dalam kubua ko, antah 2000 tahun lai, kan? Di Yaumil Mahsyar, sekian ratus tahun, jutaan tahun, sampai di bertimbang nanti di Yaumil Mahsyar, timbang pahala dan dosa. Baru lo tibo kito maniti titisan Siratal Mustaqim. Titisan Siratal Mustaqim 500 tahun mandaki, Bu. 500 tahun mandata. Kiro-kiro, Bu, Siratal Mustaqim tu gaya e model ko, Bu. 500 tahun mandaki togak, Bu. 500 tahun mandota model ko, mandatar. 500 tahun manurun, bara ratuih tahun sado itu, Bu? 1500 tahun maniti titisan Siratal Mustaqim. 1500 tahun bagi kita yang lai baibadah, bagi kito yang lai dakek jo Allah, Bu, bagaikan kilek manyambar. Kilek tahu urang siko? Kilat, kilek patuih. Kalau lai ado amal soliah, insya Allah bagaikan kilat tibo sabaliak. Apo kandaraan wak nanti tu, Tongko? Nan ibu jawek tadi, amalan salihan. Mano amal itu, Tuanku? Silahkan mana saja. Anda orang kaya, buka pintu surga dengan kekayaan Anda. Awak urang bapangkek, Tuanku, anggota DPR, bupati, wali kota, presiden, buka pintu surga dengan pangkat Anda. Ambo urang ahli ibadah, Tuanku, buka surga dengan ahli ibadah. Ambo punyo harto banyak, Tuanku, buka surga dengan hartamu itu. Alai, lah cukuik saudara, lah awak punyo harto, ayo dah jo harto kito masuk surga. Harto kito, kito pergunakan untuk buka pintu surga. Awak punyo pangkat, Tuanku, yo dah, dengan pangkat kito buka pintu surga. Awak punyo kekuasaan, dengan kekuasaan. Tapi kadang-kadang kito terlupa. Kito ado nan dapek dek awak di dunia ko kadang-kadang untuak dunia saja. Lupo kito manyisihan sabagian untuak ka akhirat. Samantaro dunsanak, iduik kito di akhirat tu labiah lamo daripado di dunia. "Walal akhiratu khairu wa abqa, inna haza lafi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Musa." Sesungguhnyo kehidupan akhirat itu kehidupan yang kekal, kehidupan yang abadi, kehidupan yang selama-lamanya. Ini sudah diterangkan dalam Suhuf Ibrahim, sudah dijelaskan dalam Suhuf Musa. Oleh sebab karena itu, pasti, Bu, sekarang dengan hitungan hari, kito ka mamasuki hari raya kurban. "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Sungguhnya Kami telah berikan engkau nikmat yang banyak, razaki yang luas. "Fasalli," kato Allah, mangko hendaklah engkau salat. "Wanhar," setelah itu berkurban. Kurban buliah ciek sakeluarga, Bu. Bali kambiang sikua sakeluarga buliah. Atau sikua jawi buliah. Awak sikua jawi batujuah buliah juo. Awak sikua jawi surang rancak bana. Ndak cukuik pitih sikua jawi atau sikua kambiang, silakan. Ini untuk mendekatkan diri kepada Allah. Raya Haji Kurban sudah hitungan hari tu. Insya Allah, 25 hari lai labiah kurang, kito motong kurban. Atau 20 hari lai lah. Masuak potong kurban kita lagi. Kito potong kurban ikhlas karano Allah Ta'ala. Gunoe kana ko. Kadang-kadang kan ado masyarakat yang bakurban, indak bi ko baninyo jo anak-anak makan. Jawi sikua, bisan e, ipa e, adiak e, sanak e, tu dapeknyo. Urang kaliliang ndak dapek. Yang aman baru, serahkan kepada panitia pekurban. Di masjid ado pengumpul kurban, di musala tauhid ado kurban, kasih pengurusnya. Panitia, kok diagiahnyo awak beko agak saketek, silakan digulai makan. Buliah kurban awak tu dimakan, boleh. Dibagi tiga, sapatigo untuak dihadiahkan. Hadiah ko mukasuiknyo diagiahan ka tetangga. Ndak sadakah doh, Bu. Kalau sadakah tu ka urang miskin, ka urang bawah awak. Sapatigo diagiahan ka tetangga, walaupun kayo ka tetangga awak tu, nyo bapotong kurban lo. Sapatigo diagiahan. Sapatigo lai untuak miskin sadakah. Sapatigo lai buliah dimakan dek awak baanak-anak. Ndak tigo, ado lo urang ko, oh, dagiang kurban ko, awak tigo karek buliah makannyo. Alah lah cameh amak-amak. Awak bakorban, Tuanku, ndak bisa makan. Ah, dibali lo masiak pakan nasi. Dagiang kurban ado di rumah ko, lai ndak dimakannyo doh. Kenapa? Ndak buliah? Bukan ndak buliah. Cuma jan banyak bana. Iko kadang-kadang bakorban kini laki taun rayo masih ado jo dendeng rumah. Dijamu e, Bu. Ah, 15 kilo diangkuik, Bu, ya. Ba banyak nan dapek korban mah, den iyo, den dendeng, den jamu, dapek 10 kilo digiri-giri, udah gari jamu nyatok. Ndak adi bakorban doh, ndak adi urang menikmati doh. Yang korban itu kan dikaluaan, pengorbanan, pengeluaran. Hasilnyo mandakekkan diri dengan Allah, mandakekkan diri dengan sesamo manusia. Ba ado sanak siko di muka kali banyak urang bakorban rayo haji dak? Lai ado sato-sato amak-amak bakorban. Korban lai, Mak. Mak lah tuo juo, taun depan tantu mak sa korban lai. Taun kini bisa korban, korban. Taun depan juo tongko, yo ko iduik taun depan. Mati beko baa. Nah, jadi oleh sebab karena itu, bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin, karano ari lah jam 10, ibu-ibu, kami ado 3 jam dari Pariaman. Ambo simpulkan kajian. Nan partamo sakali, ambo tuntut, ambo harapkan saluruh masyarakat, generasi muda, niniak mamak, nan tuo-tuo, pusako sumando, basamo-samo kito mambarantas maksiat. Artinyo, basamo-samo kito manulak bala. Kok di kampuang ambo tu, Pak Haji, ado namonyo ratik tulak bala, Pak Haji. Ratik tulak bala ko manulak musibah. Di mukasuiknyo basamo-samo awak manulak musibah. Kalau ado urang bermaksiat, basamo-samo kito mancegah. Kalau ado urang nan indak amuah nak mancegah, dibawo dengan hikmah, baa caronyo amuah. Kalau ado urang bajudi, meja judi online di kampuang awak ko, basamo-samo awak mancegahnyo. Ndak surang jo, ndak si mamak. Jadi salah dah. Mamak salah ni, pucuak adaik salah ni, mamak padia sajo. Ndak mamak salah dah. Samo kito mancegah. Kalau ado urang berzina, prostitusi, samo jadi Bukittinggi, di Padang tu gai, bagai di Medan tu bagai, nampak namo ah. Ah, samo-samo kito mancegah. Ndak bisa gai surang dek pemuda, ndak lo bisa dek niniak mamak surang, ndak lo bisa dek urang tuo surang. Baa ni Tuangku, basamo-samo. Basamo mangko manjadi. Kalau lah ditulak bala, kalau ditulak musibah basamo-samo, insya Allah, Allah akan cucurkan rahmat-Nyo ka kampuang kito. Ayo dikatokan rahmat Tuangku, taraso nyaman awak tingga di muka ko. Taraso tanang jiwa awak baibadah, tanang jiwa awak bersahabat, tanang jiwa awak bersilaturahmi jo kawan-kawan awak. Tapi kalau ado musibah, kalau ado maksiat, kalau ado dosa besar, ndak ka tanang-tanang ge, Bu. Lah banyak na piti awak, mato ndak muah lalok. Lah banyak piti awak, musibah tibo batimpo tibo. Maka, kebersamaanlah yang harus kito jalin, muslimin. Nan kaduo, kaji kito tadi adalah bagaimana kito siapkan nan ka dibawo ka akhirat. Yang punyo harta, bawa harto ka akhirat. Yang punyo badan sehat tubuah sanang, pagunokan badan sehat tubuah sanang untuak baibadah. Labiahkan ibadah awak lai, apak-apak, ibu-ibu. Biasonyo di muka ko awak sumbayang limo kali sahari samalam. Iyo, limo kali samalam, Bu? Ah, kini buek tujuah lai, Mak. Tambah duha. Shalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kok dapek ayatnyo wadduha wasyamsi boleh. Kok dak dapek cukup dengan qul ya ayyuhal kafirun saja. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, walasawfa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka 'ailan fa'aghna, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kalau dapat ayat itu bagus. Kalau indak, jan tingga duha. Amak-amak, jam 10 tu mungkin manyuci lah salasai. Anak cucu lah pai sekolah, minantu lah pai manggaleh jo bausaho. Awak di rumah, alangkah indahnya jam 9, jam 10 pagi kito hadokkan wajahku. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal arda. Ambo caliak di Tanah Suci, Pak. Tapi baa lai. Sabanyak tu urang di Indonesia nan lah ka Makkah jo lah umrah, Pak. Kalau dibawo lah parangai di Makkah tu pulang, sanang ati caliak. Di Makkah tu, Bu, nak jago jam 4, Bu. Lansuang ka musajik, Bu. Tawaf, sunat, tahajud. Sudah subuah, tunggu syuruk. Sudah syuruk, lansuang lo duha, baru nyo pulang. Beko jam 11 baru, Bu, lah pai lo kami ka musajik baliak, Bu, di Makkah. Tapi ambo caliak lah pulang naiak haji, lah pulang umrah, lah ado musajik lah. Ndak ado model di Makkah tu dibuek lai doh. Apa, baa ka indah ibu tu nah. Pak Haji, Pak Umrah, Ibu Umrah, Bu Haji, Bu Umrah. Pai ka musajik jam 4 atau jam 5. Sunat tahiyatul masjid. Sunat qabliyah subuah. Sumbayang subuah. Sudah subuah zikir bertahlil la ilaha illallah sampai jam 6 lewat saparampek. Syuruk. Sudah salat syuruk, lansuang beko jam 6.30, duha. Sudah duha, pulang lai. Model tu nyo di Makkah, Bu, di Madinah. Ambo sini model tu, Bu. Tibo di rumah, ndak ado ka masajik lai deh. Lai ka masajik Jumaik dek sagan di urang. Baa kok Jumaik nah, Pak Haji? Awak kalau ka Makkah bagai Tuangku. Ndak ka masajik, wak, kecek urang beko. Dipikia ni kecek urang. Mak, baa kok ka masajik nah, Mak, kini, Mak? Yo, ambo kan lah umrah patang ko dek Tuanku, Mak. Kok nak ka masajik, ambo kacik apo, kacik urang kaliliang beko, wah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur rahim. Lah, jadi cubolah, kalau iyo Bapak iduikkan musala tauhid awak limo kali salam berjamaah, hadir kito ka musala. Kok dakek ka masajik, hadir kito ka masajik. Dakek kito ka surau, hadir kito ka surau. Kenapa, Tuanku? Karano dunia darul amal, wal akhiratu darul jaza. Di dunia tempat kita bekerja, di akhirat tampek kito manarimo hasil sagalo karajo. Lah 6 jo duha. Malam, ambo yakin amak-amak, kalau baumua kito 50 tahun ka ateh, kalau lalok kito jam 10 malam, ambo yakin beko tu jam 3 tajago tu. Kalau lah umua 50 ka ateh, Bu, jam 3 tu tajago, Ibu. Lah pipis lah, nak ka sungai kan, iyo nak, Bu, nak? Ibu ka WC, sajo mah, Bu, WC lah di rumah awak. Lain zaman dulu, Bu, zaman dulu kalau pai buang aia ketek ka sumua ka bawah. Kalua rumah, kini dak lai. Lah di kamar, bahkan tiok kamar awak ado WC. Nah, buang aia kecik awak, beko no tulis tinjaan, dalam gati bali padalai tala, tu bauduak lai. Dingin dong ko, sabanta je, Bu. Sudah bauduak, hadokkan wajah kepada Allah jam 3 malam. Samungka ne, Pak, satanah datar, se-50 kotanyo, urang tidur 98%, awak berbisik kepada Allah. Urang lalok ka samungka ne, Bu. Bakaruah lalok. Ha, awak Allahu Akbar. Cubolah, Bu, bayangan. Payuak ka Tio Pati sakali tibo awak sadonyo, Bu. Ah, di bawah rosi sagalo dimintak, ndak cialah ado gero Pati. Pi cubo Ibu urang surang je Ibu pai ka umah Pati tu. Urang lalok sadonyo. Agak tu lo jo Allah. Jam 3 malam tu sanagari awak urang lalok mayoritas. Nan indak lalok paja nan bampok je indak lalok, Ibu. Urang nan bampok tu ndak lalok tu. Pi ndak ado baibadah tu, bajudi. Awak madok, "Ya Allah, ko pinyakik, ya Allah, lah batahun-tahun, ya Allah, asam urek namo, ya Allah. Pinyakik rematik, ya Allah. Pinyakik darah tinggi, ya Allah. Pinyakik miskin ciek lai, ya Allah." Kaduolah ka Allah tu. Ndak talok 3 malam, buek 7 malam. Ndak talok 7 malam, buek 21 malam. Ndak talok 21 malam, tiok malam jo badoa ka Tuhan. Laki mati. Lah. Lah, jadi itu Bapak Ibu yang berhormati, saran ambo bagi yang lun manambah ibadah, tambahlah sunat ba'diyah jo qabliyah. Bagi yang lun manamaikkan Quran di bulan Ramadan kemarin, tamaikkan Ramadan Quran Anda. Bagi yang alun salawat, salawatlah. Tigo hal yang kita amalkan sebelum lalok. Yang pertama sekali, tamaikkan Quran sebelum tidur dengan membaca Qul huwallahu ahad tiga kali. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan, tiga kali, sama dengan menamaikkan Quran. Yang kedua, jadikan seluruh nabi reda kepada kita. Acaranya, buek salawat tiga kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Lai pakai Sayyidina urang salawat siko, Bu? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Salawat tigo kali ka lalok, samo dengan mambuek Nabi semuanya reda. Setelah itu, jangan lupa haji ke Baitullah sebelum lalok. Caronyo, Tuanku, baco subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu tiga kali, sama dengan haji ke Baitullah. Itu pasan Rasulullah kapado Siti Aisyah, "Ya Aisyah, sebelum tidur engkau tamatkan Quran dulu, ya Aisyah." Pan ya Aisyah, "Baa lo manamaik Quran, ya Rasulullah? Sagadang tu Quran, baa manamaiknyo?" "Baco surah Ikhlas tiga kali. Buek seluruh Nabi reda kepada engkau, ya Aisyah." "Baa caro mambuek Nabi Adam tidak ada lagi, ya Rasulullah?" "Baco salawat kepadaku tiga kali, maka redalah semua Nabi kepadamu. Dan setelah itu, berhaji engkau ke Baitullah sebelum tidur." Bagaimana haji? Baa ambo ka lalok? Mako bacolah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan Bapak Ibu yang berhormati, Sedikit yang bisa kami sampaikan, karano ari lah lewat jam 10. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua. Semoga bermanfaat, semoga menjadi nilai ibadah bagi kita dan bagi kami. Mudah-mudahan sagalo kito yang hadir, yang tidak hadir, diberi oleh Allah kesembuhan penyakit. Amin. Diberi oleh Allah kalapangan razaki. Amin. Diberi oleh Allah panjang umur dan selalu beribadah kapado Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Talantuangkan ayat di sana, tasingguang ka turun apak-apak, amak-amak, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Bapak Ibu, lai bakamaafan awak sadonyo. Wassalamualaikum warahmatullahi.